Bonjour mes petits padawans de la cuisine, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle recette en vidéo et ça va être une recette d'un sirop contre la toux maison. Pour commencer, nous aurons besoin de 50 centilitres d'eau froide et à notre eau froide, nous allons venir ajouter 30 g de thym séché. On vient tout simplement le couvrir, tout simplement, et on va le laisser infuser pendant 24 heures. Donc là, on se retrouvera demain pour la suite de la recette. Et voilà les petits padawans, on se retrouve il y a 24 heures que mon infusion de thym est occupée de se faire. Donc on avait filmé, on vient enlever le film et on voit que notre eau a bien changé de couleur. Donc j'ai mis dans ma casserole 500 g de sucre de canne. Ici c'est de la cassonade. On prend un chinois et on va venir passer notre liquide et on va venir le couler sur notre sucre. Voilà, j'ai changé de spatule et on va tout simplement venir mélanger un peu. C'est une cuisson. On va mettre ça sur un feu très doux pendant 1 heure. Et voilà, on se retrouve il y a 1 heure que mon sirop est sur le feu, à feu tout doux. Vous voyez, moi je choisis de ne pas l'écumer, mais après vous faites comme vous voulez. Ici j'ai 2 cuillères à soupe, c'est du miel de sapin. Donc je vais le passer pour que vous voyez mieux. Je fais un peu de place. Donc ce que je vais faire, je repasse une dernière fois dans un petit chinois pour enlever le maximum des dernières petites choses qui sont en suspension. Et vous voyez, on a notre sirop. Voilà, j'ai été chercher un petit bol pour vous montrer. Ce sera plus simple. Regardez, on a un magnifique sirop. Voyez. Donc sur ce, je vous souhaite une merveilleuse journée, que tout se passe bien pour vous et on se dit à très vite pour la prochaine recette.